Fanovi su danas poslali mnoštvo poklona Anđeli Đuričić i Nenadu Marinkoviću gastozu. Njih dvoje danima nisu u dobrim odnosima, pa kada su pristigli pokloni na adresu Bele kuće nijedno od njih nije htjelo da priđe i uzme poklone, međutim, ovi pokloni su ih ponovo zbližili. Gastoz je prišao Anđeli kako bi se dogovorili oko podele, a onda su obnovili komunikaciju, hoćeš da nam čuvaš igračke. Upitao je Gastos, hoću, ajde stavi tu, rekla je Angela, e super, rekao je Gastos, ajde molim te ispoštuj me i ponesi ovu sliku, rekla je Angela, ne, podelili smo, rekao je Gastos, molim te budi čovek i ispoštuj me, rekla je Angela, ne, sve je rešeno, rekao je Gastos, ne razumem sad ovo uopšte, rekla je Angela, ajde da idemo da podelimo čokolade, rekao je Gastos. Nakon što su se dogovorili oko podele poklona, njih dvoje su popričali a i o njihovom odnosu moram da ti priznam da. Si mi jako dragi, ja želim da mi budemo drugari, rekla je Anđela, ti umireš od smeha, ne veruješ sama sebi, rekao je Gastos, ti si meni drug, ja sam tebi drugarica, to je tako. Drugi što nas spajaju, to je njihov problem, rekla je Anđela, neću da te nerviram, nije mi to u planu ne želim više da se napušavam preko stola, rekao je Gastos, želim da imamo normalan odnos, rekla je Angela, samo se opusti i budi normalna i dobit ćeš sve što želiš, rekao je Gastos, šta ja radim? Upitala je Angela, je el možeš da se opustiš i da pustiš da sve ideš svojim tokom? Radio sam sve što si tražila, i dalje bih, samo ne mogu da se napušavam, rekao je Gastos, nisam htela ovo ruka na struku, ljubljen je u vrat, ja sam ti rekla da ne radiš to, rekla je Anđela, shvatili smo od početka odnosa da je tvoja nemoj u stvari moji i svako tvoje ne, to je da probaj da kažeš dođi me ljubi, a ja ću da odem, rekao je Gastos, znači tako je najbolje da bih dobila šta želim, rekla je Anđela, nedostaješ od Dine Mrlina si buncala. rekao mi je Stefan, rekao je Gastos, nisam imala kad pošto nisam spavala. Ja ne mogu tebe da gledam, ti nisi normalan, rekla je Anđela kroz osmeh, ajde Helga, nemoj osmeh, budi drvena, rekao je Gastoz. Anđela se sve vreme smejala tokom njihovog razgovora, a Gastozu je bilo drago zbog toga. Oni su se dogovorili da budu u korektnim odnosima, da se ne provociraju i da podele poklone koji su dobili.